զինքը կը հրաւիրենք, որպէսզի իր պատգամով մեզ քաջալերէ եւ զօրացնէ։ Համլէ Ռաֆֆի։ Բարի լոյս բոլորիդ։ Չեմ գիտեր, նոր դէմքեր, կը փորձեմ, եթէ նոր դէմքեր կայ, երեւի թէ մէկ երկու հոգի չեմ յիշեր, բայց կրնայ ըլլալ որ տեսած եմ, պատճառը որ չեմ յիշեր կամ կը խորհիմ որ չեմ տեսած, թերեւս իմ ծերութիւնս կրնայ ըլլալ։ Բայց ինչ որ ալ է, շատ յարգուած կը զգամ այսօր։ Գիտէի որ ոմանք պիտի ճանչնամ հոս ըլլալուդ, բայց չէի գիտեր որ Ֆլորիտայէն մինչեւ մարդիկ պիտի գան Մարալին պէս ինծի լսելու համար։ Ասի շատ յարգանք է ինծի համար։ Բարի եկաք։ Պիտի կարդամ, եթէ ունիս Աստուածաշունչը հետը, պիտի կարդամ Եսայի մարգարէութեան մի քանի համարներ, 43-րդ գլխուն առաջին հինգ համարները պիտի կարդամ։ Կ'ըսէ. «Եւ հիմա, ով Յակոբ, քեզ ստեղծողը ու ով Իսրայէլ, քեզ ձեւակերպող Տէրը այսպէս կ'ըսէ. Մի՛ վախնար, վասն զի ես քեզ փրկեցի, քեզ քու անունովդ կանչեցի, դուն իմս ես։ Երբ ջուրերէն անցնիս, ես քեզի հետ պիտի ըլլամ։ Ու երբ գետերէն անցնիս, քեզ պիտի չկոխեն, երբ կրակի մէջէն քալես, պիտի չայրիս, եւ բոցը քեզ պիտի չփրնցնէ։ Քանզի ես քու Տէր Աստուածդ, Իսրայէլի Սուրբը, քու Փրկիչդ եմ։ Եգիպտոսը քեզի համար փրկանք, Եթովպիան ու Սաբան քեզի համար փոխարէն տուի, որովհետեւ իմ առջեւս պատուական եղար, պատիւ գտար, ու ես քեզ սիրեցի։ Անոր համար քու անձիդ փոխարէն մարդ ու քու հոգիիդ փոխարէն ժողովուրդներ պիտի տամ։ Մի՛ վախնար, քանզի ես քեզի հետ եմ, քու սերունդդ արեւելքէն պիտի բերեմ եւ քեզ արեւմուտքէն պիտի ժողվեմ»։ Վախը հիմնական մարդկային զգացում է, որ բոլորս ալ ունինք։ Եւ այս վախը կ'ունենանք, երբ մարդ կը զգայ վտանգ մը, a threat, a danger, կրնայ ըլլալ իրական կամ երեւակայական։ Ինքզինքը պաշտպանելու համար վախը մէջտեղ կու գայ։ Եւ երբ որ վախը կու գայ, ըլլայ զգացական, ըլլայ ֆիզիքական պահպանութիւն մը ինքն իրեն կու տայ, այդ վտանգէն ինքզինքը պահելու համար։ Եւ այս վախը ստեղծուած է եւ մեր մէջ դրուած է մեր լաւութեան համար, մեզ վտանգէ պահելու համար։ Վախը երկու կողմ ունի, դրական եւ ժխտական։ Դրականը եւ առողջ վախը մեզ կը պահէ շատ մը նեղութիւններէ, վտանգներէ, օրինակ, որովհետեւ մենք կը վախնանք բանտ երթալէ, մեզի կը պահէ սխալ բաներ ընել, անօրէն բաներ ընել, չէ՞, ոճրագործութիւններ ընել եւ այլն։ Որովհետեւ կը վախնանք արկածներէ եւ թերեւս քշելու ticket մը, driving ticket առնելէ, զգուշութեամբ կը քշենք, անհոգութեամբ չենք քշեր։ Որովհետեւ կը վախնանք ամօթէ եւ մեր ընտանիքին, մեր սիրելիներուն պատճառ ըլլալ ամօթի, մենք մեզ ծանր կը պահենք, զգոյշ կ'ըլլանք մեր վարմունքներուն եւ արդարութեամբ կը վարուինք մեր չորս կողմիններուն, որ ամօթով չմնանք, եւ այլն։ Եւ անշուշտ, ամենակարեւորը, որ հիմնական է նաեւ, ունենալ Աստուծոյ վախը, որ մեզի կու տայ իմաստութիւն ամէն մանրամասնութիւններու կեանքի մէջ։ Ասոր հակառակ ժխտական վախը կայ։ Անտրամաբանական թերեւս, կամ չափազանց վախ, որ մեզի կ'ուղղէ այս վախը, ժխտականը, կ'ուղղէ մեզ կասկածներ ունենալու, depression-ի երթալու, anxious ըլլալու, panic, սարսափ ու վախ ունենալ, յուսահատութիւն մեզի կը բերէ։ Որով կրնան աս տեսակ վախ պատճառ կրնայ ըլլալ մեծ վնասներու, արկածներու, trauma, արկած կ'ունենաս, accident կ'ունենաս, կորուստ մը կ'ունենաս, մէկը կը մեռնի, հիւանդութիւն մը եւ այլն, որ պատճառ կրնայ ըլլալ աս տեսակ վախ մէջտեղ գալու։ Նաեւ աս տեսակ վախ մեր մէջ յառաջ կու գայ ապագան անորոշութեանը նկատմամբ, ըլլայ մեր առողջութեանը նկատմամբ, նիւթական հարցերու նկատմամբ, փոխյարաբերական, ընտանեկան հարցերու նկատմամբ անորոշ ըլլալ, չգիտնալ ինչ պիտի ըլլայ, անի մեր մէջ մեզի վախ կը բերէ։ Եւ նաեւ կրնայ ըլլալ երեւակայածած պատճառներով, եւ ան ալ զանազան պատճառներ կան, օրինակ, յոգնած կ'ըլլայ անձ մը կամ քունի պակասը, անառողջ վիճակ կ'ունենայ ֆիզիքապէս, անիկա կ'ազդէ, դեղերու վրայ կրնայ ըլլալ կամ հիւանդութիւն մը, բան մը կրնայ ունենալ, որ այդ բոլորը կրնան ազդել երեւակայելու եւ կը սկսի մէկը ըսելու, որ եթէ ասանկ ըլլայ, եթէ անանկ ըլլայ, որ անանկ բան մը չի կայ, դուք գիտէք բոլորդ ալ թերեւս այդ Կիկոս Ճանի պատմութիւնը, վայ Կիկոս, վայ Կիկոս, չէ՞, եւ կը սկսինք երեւակայել բան մը, որ կրնայ թերեւս ըլլալ, բայց իրականութիւն չէ, irrational։ Եւ մեր միտքը կը սկսի distorted, անիմաստ, թերեւս կամ ոչ իրական խորհուրդներ ունենալ։ Եւ ասիկա նաեւ կրնայ ըլլալ ֆիզիքական եւ, ինչպէս որ ըսի, կենսաբանական, biological issues։ Կրնայ ըլլալ։ Աստուծոյ խօսքի մէջ ամենան չըսեմ, կարեւոր մէկ իր պատգամներէն կամ commandments, պատուէրներէն, որ կ'ըսէ ի՞նչ, կարդացինք, մի վախնար։ Եւ որ մի վախնար կ'ըսէ, ոչ թէ որ առողջ դրական վախը չունենալ, որ մեզ վտանգներէ, արկածներէ պիտի պահէ, կամ Աստուծոյ վախը ունենալ, ոչ, հապա ժխտական, անառողջ վախը չունենալ, որ մեզի պիտի առաջնորդէ տխրութեան, յուսահատութեան, depression-ի, panic եւ այլն եւ այլն։ Այդ վախը չունենալու մասին կը խօսի։ Եւ երբ որ կարդացինք հոս Եսայի մարգարէութեան 43-րդ գլխուն, եւ կ'ըսէ. «Մի վախնար»։ Եւ այս հատուածը primarily, առաջնակարգ գետնի վրայ Իսրայէլի ժողովուրդին կը խօսի։ Բայց ըսել չէ, որ այս հատուածը մեզի այսօր չի նայիր, does not apply to us։ Մեզի ալ, ինչո՞ւ կ'ըսեմ, որովհետեւ Աստուածաշունչը լեցուն է, ոչ թէ միայն այս համարի մէջ, ըլլայ Հին Կտակարան, ըլլայ Նոր Կտակարան, նորէն ու նորէն կ'ըսէ ի՞նչ։ Մի վախնար։ Եւ երբ որ Աստուծոյ խօսքը, Աստուած մէկու մը ըսած է, կամ խումբի մը, կամ որեւէ մէկ պատճառով, կամ նեղութեան մէջ եղած է անձը, կամ պատերազմ կայ, կամ դժուարութիւններ կան, քաջալերելու համար կ'ըսէ. «Մի վախնար»։ Այդ ժխտական, անառողջ վախը մի ունենար։ Յեսուայ գիրքի մէջ, առաջին գլխուն 9-րդ համար, Աստուած Աստուածը քեզի հետ է։ Ասի ես ինծի համար ալ խօսիմ։ Որով ես զգացած եմ այդ, ինչ որ ձեզի կ'ըսեմ, այդ ժխտական վախը, որ յուսախաբութիւն բերած է եւ ինձ ընկղմած է փոսի մը մէջ, որ խորհած եմ եւ իրականութիւն եղած է, թէ երեւակայութիւն է, բայց ինձի համար այն պահուն իրականութիւն եղեր է, խորհելով, որ ես այդ փոսէն երբեք պիտի չելլեմ։ Առանց մանրամասնութիւններ տալու իմ մասիս։ Եսայի մարգարէութեան, որ կարդացինք, 41-րդ գլխուն, նոյն գլուխը չէ, 41, «Մի վախնար, քանզի ես քեզի հետ եմ, մի զարհուրիր, վասն զի ես քու Աստուածդ եմ, քեզ պիտի զօրացնեմ եւ քեզ օգնութիւն պիտի ընեմ ու իմ արդարութեանս աջովը քեզ պիտի բռնեմ»։ Առաջին Տիմոթէոս Նոր Կտակարանի մէջ, առաջին գլխուն 7-րդ համար։ Երկրորդ, ներողութիւն, երկրորդ Տիմոթէոս։ Կ'ըսէ, վասն զի Աստուած մեզ երկչոտութեան, այսինքն վախի հոգի չտուաւ, հապա ինչի՞ տուաւ։ Զօրութեան ու սիրոյ ու զգաստութեան։ Ուրեմն, քեզի եւ ինծի համար այդ ժխտական վախը պէտք չէ ըլլայ։ Աստուծոյ ծրագիրը չէ։ Ուրեմն Աստուած կը պատուիրէ, որ մենք անառողջ եւ ժխտական վախը չունենանք, որովհետեւ ինք մեզի այդպէս չկազմեց, չշինեց, ատի չըրաւ մեզի երբեք։ Ինչո՞ւ համար պէտք չէ այդ վախը ունենանք։ Մի քանի պատճառներ տամ, որովհետեւ մեր անձին վնաս կը բերէ, մեր հոգեկանին վնաս կը բերէ, մեր մարմինին վնաս կը բերէ, նոյնիսկ կրնայ ոչ թէ որ միայն վնաս, կործանել մեզ, բայց միայն մեզի ալ չէ, հապա մեր չորս կողմիններուն, մեր ընտանիքին, մեր քոյրերուն, եղբայրներուն, ուղղակիցներուն, զաւակներուն, թոռնիկներուն կ'ազդէ, եւ միայն ան ալ չի բաւեր, մեզի կը գամէ մեր կեցած տեղը եւ չի թողեր, որ մենք յառաջ երթանք, լաւ ըլլանք։ Ինչո՞ւ։ Յուշ չկայ։ Ինչո՞ւ պիտի ընենք, ի՞նչ պիտի ընենք, երբ որ մենք այդ վերաբերմունքը կ'ունենանք։ Վախնալի բան մըն է, սարսափելի բան մըն է։ Բայց Աստուծոյ խօսքի մէջ, եթէ նկատեցիք, Աստուած երկու կարեւոր պատճառներ կու տայ, թէ ինչու չվախնալ։ Եսայի 43, եւ հիմա, ով Յակոբ, ի՞նչ կ'ըսէ, քեզ ստեղծողը ու ով Իսրայէլ, քեզ ձեւակերպողը, ձեւակերպող Տէրը այսպէս կ'ըսէ. «Մի վախնար»։ Առաջին պատճառը ի՞նչ է։ Այն է, որ Աստուած մեզ ինք ստեղծեց, մեզ ինք կազմեց, մեզ ինք շինեց, մեր մարմնին անդամները, ամէն մէկը իր տեղը դրաւ ճիշդ իր ուզածին պէս, ինչպէս որ պէտք է մեր լաւութեան համար։ 42-րդ գլխուն առաջին համար։ Այո, 43 որ կարդացի։ Աստուած մեզ ոչ թէ միայն մարմնին անդամները, որ կը տեսնենք կամ չենք տեսներ, ներսի անդամները, բայց նոյնիսկ մեր հոգեկանը, մեր զգացումները, ամէնը քով-քովի բերած, քու եւ իմ լաւութեանը համար դրած է։ Ուրեմն, այդ անառողջ վախը, չափազանց վախը Աստուծոյ ծրագրին մէջը չէ։ Աստուած, որ մեզ ստեղծեց, ատոր համար չըրաւ մեզի։ Սաղմոսի մէջ, գիտէք դուք ալ, եւ մի քանի համարներ, իր ստեղծագործութեան մասին որ կը խօսի, մանաւանդ մարդու, մարմնի, մարդու մասին, Սաղմոս 139, 13-էն կ'ըսէ. «Վասն զի դուն ստեղծեցիր իմ երկամուտներս ու իմ մօրս որովայնին մէջ դուն զիս ծածկեցիր։ Կը գոհանամ քեզմէ, որ ահաւոր ու զարմանալի կերպով ստեղծուեցայ։ Քու գործերդ զարմանալի են ու իմ անձս աղէկ գիտէ։ Իմ գոյութիւնս չծածկուեցաւ քեզմէ, երբ գաղտուկ տեղը շինուեցայ, երկրի խորութիւններու մէջ ճարտարութեամբ կազմուեցայ։ Քու աչքերդ իմ անկատար կազմուածքս տեսան ու անդամներուս բոլորը քու գիրքիդ մէջ գրուած էին, որոնք ժամանակին պիտի կազմուէին, երբ դեռ անոնցմէ մէկը չկար»։ Եսայի 44-րդ գլխուն 24 կ'ըսէ. «Այսպէս կ'ըսէ Տէրը, քու փրկիչը, ու քեզ արգանդի մէջ ստեղծողը, ես եմ Տէրը, որ ամէն բաներ ըրի, երկինքը միայն ես ստեղծեցի ու երկիրը իմ կարողութիւնովս հաստատեցի»։ Ուրեմն, մեզ ինք ստեղծեց եւ ստեղծեց մեր լաւութեան համար ամէն մէկ մարմնի անդամ, զգացումները, հոգեկանը ինք հոն դրաւ, մեր միտքը։ Եւ մեզի մտադրութեամբ եւ նպատակով ստեղծեց։ Պատահմամբ չեղանք մենք, accident-ով չեղանք մենք։ Մենք ամէն մէկս հոս Աստուծոյ մտքին մէջ ծրագիր մը ունէր եւ անոր համար է, որ քեզ եւ ինձ ստեղծեց։ Պատահմամբ հոս չեկանք։ Ահ, հիմա հոս ես, լաւ, նայենք ինչ կրնամ ընել։ Ոչ, Աստուած տակաւին մեր մօրը որովայնի մէջ ամէն մէկ յատկութիւն, ամէն մէկ օրգան, ամէն մէկ մարմնի անդամ իր տեղը դրաւ մտադրութեամբ, մտածելով եւ նպատակով։ Նոր Կտակարանի մէջ Մատթէոս Աւետարան 10-րդ գլխուն 29 այսպէս կ'ըսէ. «Չէ՞ որ երկու ճնճղուկ մէկ դանկի կը ծախուի, եւ անոնցմէ մէկը գետինը չիյնար առանց ձեր Հօրը»։ Ճնճղուկին մասին կը խօսի։ Կ'ըսէ որ ճնճղուկը հարիւրաւորներով կը տեսնես փողոցը։ Եւ կ'ըսէ, անոնցմէ մէկուն մազը չի թափիր, կամ բան մը չըլլար, փետուրը չիյնար, բան մը չըլլար առանց Հօրը կամքին։ Եւ կը շարունակէ, ուրեմն, չիյնար առանց ձեր Հօրը, բայց ձեր գլխուն բոլոր մազերն ալ համրուած են, ուրեմն մի վախնար, վասն զի շատ ճնճղուկներէն լաւ էք դուք, արժէքաւոր էք դուք։ Երկրորդ պատճառը, որ Աստուած մեզի կու տայ, առաջին պատճառը ի՞նչ է։ Աստուած մեզ ստեղծեց։ Եւ եթէ ստեղծեց, եթէ դուն միտքդ բեր որ, եթէ դուն բան մը շինես քու ձեռքովը, այդ բանը, որ շինեցի, որո՞ւն կը պատկանի։ Քեզի կը պատկանի։ Հոգ կը տանիս, զգոյշ կ'ըլլաս։ Երեւակայէ որ Աստուած քու եւ իմ ստեղծիչը չէ, մեզ շինեց։ Որո՞ւն կը պատկանի։ Ո՞վ աւելի լաւ հոգ կրնայ տանիլ մեզի, մեզ, ոչ մէկը։ Այդ միտքով, այդ խորհուրդով պէտք է քաջալերուինք եւ այդ ժխտական, չափազանց, սարսափելի ոչ իրական վախը չունենայ։ Երկրորդ պատճառը, բայց նոյն հատուածի մէջ կը տեսնենք. «Եւ հիմա, ով Յակոբ, քեզ ստեղծողը, ու ով Իսրայէլ, քեզ ձեւակերպող Տէրը այսպէս կ'ըսէ. մի վախնար, ստեղծեց, նաեւ երկրորդը, վասն զի ես քեզ փրկեցի»։ Redeemed։ Redeem բառը, փրկել, փրկուիլ, փրկութեան բառը այս իմաստը կամ հասկցողութիւնը ունի, որ գին վճարուած է ետ ստանալու համար։ Քեզի քու ազատագրութեանդ համար եւ ապահով ազատ ըլլալու համար անձ մը գին տուած է։ Միայն երթալով գտած եւ առած չէ։ Փրկութիւն բառը, redeem բառը, որ գին մը տրուած է այդ ըլլալու համար։ Ուրեմն, երեւակայէ, Աստուած մեզ ստեղծեց մեզի հետ յարաբերութիւն ունենալու համար, մեզի հետ քալելու համար։ Բայց մենք ի՞նչ ըրինք։ Երես դարձուցինք իրեն եւ հեռացանք իրմէ, եւ Սատանան եկաւ եւ մեզ խլեց, գերտիրական չի կար հիմա, մենք հեռացեր ենք, եւ մեզի գերի ըրաւ իրեն, մեղքի, եւ իր ուզածը կ'ընէ։ Բայց Աստուած ի՞նչ ըրաւ։ Գին վճարեց, գին մը, որ աւելի բարձր արժէք չունի, եւ մարդ չի ալ կրնար այդ արժէքը հասցնել իր կարողութիւններով կամ հարստութիւնով կամ եւ այլն, ոչ մէկ գործով, գին վճարեց քեզի եւ ինծի նորէն ստանալու համար, փրկելու համար, to redeem։ Եւ այդ գինը ի՞նչ է, եթէ ոչ իր արիւնը։ Եփեսացիս առաջին գլխուն Եփեսացիս առաջին 7-ը։ Որով փրկութիւն ունինք։ Երեւակայէ, միտքդ մի մոռնար, որ Աստուած մեր ստեղծողն է, եւ արդէն մենք իրեն կը պատկանինք, չէ՞։ Ինք իրաւունք ունի մեր սեփականութեան, the ownership։ Որով փրկութիւն ունինք մենք իր արեանը միջոցով, մեղքի թողութիւն իր շնորհքին ճոխութեանը չափովը։ Եւ Պետրոսի մէջ ալ կը տեսնենք ասիկա։ Առաջին Պետրոս, առաջին գլխուն 18-ը եւ 19-ը կ'ըսէ. «Գիտնալով որ դուք ոչ թէ ապականացու արծաթով կամ ոսկիով փրկուեցաք ձեր հայրերէն աւանդուած ունայն ճամբաներէն, հապա Քրիստոսի պատուական արիւնովը, որպէս թէ անբիծ ու անարատ գառի մը»։ Ուրեմն, մենք իրեն կը պատկանինք եւ ինքը մեր Տէրն է։ Երկու պատճառ. ինքը ստեղծեց, արդէն իրաւունք ունի այդ սեփականութեանը, բայց անոր վրայ գին ալ վճարեց։ Եւ նաեւ ի՞նչ կ'ըսէ այդ նոյն գլուխը, որ կարդացինք. «Մի վախնար, վասն զի ես քեզ փրկեցի, քեզ քու անունովդ կանչեցի, դուն իմս ես»։ Երեւակայէ, ստեղծեց մեզ, փրկեց մեզ եւ մեզ, մեր ամէն մէկը անհատապէս գիտէ, կը ճանչնայ մեր անունը, քու անունովդ կանչեցի, կ'ըսէ։ Իւրաքանչիւր անձ հոս յատուկ տեղ ունի Աստուծոյ հետ, ես եւ դուն, մեզ լաւ կը ճանչնայ, մեզ գիտէ, անհատական յարաբերութիւն եւ գիտութիւն ունի մեր մասին։ Չեմ գիտեր, եթէ այս պատմութիւնը լսած էք, օրինակը պիտի պատմեմ, եթէ պատմած եմ կամ դուք ուրիշ տեղէն գիտէք, պզտիկ երեխայ մը կայ, որ գիւղի մէջ կ'ապրի, Պապան ալ ատաղձագործ է եւ այլն, տախտակներ, փայտեր միշտ կ'ըլլայ տունը։ Տղան կ'ըսէ իր հօրը, որ կրնամ ես կտոր մը փայտ ունենալ, նաւակ պիտի շինեմ։ Կ'ըսէ, գործիքները առ, մի քանի ինչ որ դիւրին է իրեն համար, որ կրնայ գործել առանց վնասուելու, առ փայտը կ'առնէ, գործիքները կ'առնէ եւ նաւակ մը պիտի շինէ։ Եւ տունին մօտիկ պզտիկ, պզտիկ գետակ մը կայ եղեր, ատենը մէկ կ'երթայ, նաւակը գետակի մէջ կը դնէ, ինքն ալ ետեւէն կ'երթայ եւ գետակի միւս ծայրը հասնելով ետ կ'առնէ եւ կը խաղայ։ Օրը շատ անձրեւ եկած է ժամանակ մը, եւ անձրեւները կենալէն վերջը նորէն կ'ուզէ երեխան, որ երթայ եւ այդ գետակին, պզտիկ գետակ մըն է, որ խաղայ։ Բայց այս անգամ առանց անդրադառնալու, որ շատ զօրաւոր է գետը, ջուրը շատ առատ է, եւ որ կը դնէ, նաւակը կ'երթայ, կը կորսուի եւ չի կրնար գտնել։ Շատ կը նեղուի երեխան։ Ժամանակ մը վերջ, ժամանակ կ'անցնի, կը մոռնայ այլեւս, հօրը հետ գիւղը, կեդրոնը կ'երթայ, շուկան, հայրը պէտքեր ունի, բաներ ունի, տղան ալ խանութները կը դիտէ, առջեւի պատուհանէն ներս եւ այլն։ Կը տեսնէ իր նաւակը հոն, խանութի մը մէջ։ Աս իմ նաւակս է։ Ներս կ'երթայ, խանութպանին կ'ըսէ, որ աս իմ նաւակս է, աս իմ նաւակս է։ Խանութպանը կ'ըսէ, այսինքն, կ'ուզէ՞։ Կ'ըսէ, ոչ, ես ասի կը ծախեմ դրամով։ Կ'ըսէ, բայց ես շինեցի ասիկա, եւ դրամ չունիմ։ Կ'ըսէ, կը ներես, մանչուկ, բայց ես ասիկա ուրիշ մէկէ մը գնեցի եւ պիտի ծախեմ։ Ուրեմն տուն կ'երթայ։ Գանձանակը կը կոտրէ երեխան, ինչ որ ունի, ինչ որ ունի, կը բերէ, խանութպանին կու տայ, խանութպանը կ'ըսէ, ասի չի բաւեր։ Բայց կը մեղքանայ եւ կու տայ իրեն։ Երեւակայէ այդ պզտիկ տղան, նաւակը որ ինքը շինած է, իրեն կը պատկանի, բայց ետ ստանալու համար դրամն ալ վճարեց, ինչ որ ունէր։ Աստուած ճիշդ այդպէս ըրաւ մեզի, քեզի եւ ինծի։ Այս համարը որ եթէ կարդամ քեզի, կ'ուզեմ որ, երբ որ կը կարդամ, մտքիդ մէջ պատկեր մը ստեղծես, եթէ կարելի է։ Եսայի 41. «Մի՛ վախնար, քանզի ես քեզի հետ եմ, մի՛ զարհուրիր, վասն զի ես քու Աստուածդ եմ, քեզ պիտի զօրացնեմ եւ քեզի օգնութիւն պիտի ընեմ, ու իմ արքայութեանս, ներողութիւն, արդարութեանս աջովը քեզ պիտի բռնեմ»։ 10-րդ համար. «Քանզի ես քու Տէր Աստուածդ եմ, որ քու աջ ձեռքէդ կը բռնեմ ու քեզի կ'ըսեմ. "Մի՛ վախնար, ես քեզի օգնութիւն կ'ընեմ"»։ Երեւակայէ հզօր Աստուած իր արդարութեան աջովը, իր աջ ձեռքովը քեզ եւ ինձ բռնած է, ասանկ պզտիկ խաղալիքէ եթէ մարդ երեւակայես հոս, եւ քեզ բռնած է ասանկ։ Ապահով, ապահով Աստուծոյ ձեռքերուն մէջ։ Եւ Աստուած կ'ուզէ, որ մենք կարենանք այդ երեւակայութիւնը ունենալ, գիտնալ ինչ ըսել կ'ուզէ մեզի, որ մենք քաջալերուինք եւ որ այդ վախի ժամանակը կու գայ։ Առաջին Կորնթացիս 10:13 ի՞նչ կ'ըսէ։ Կ'ըսէ, ձեզի մարդկային փորձութենէ զատ չէ պատահած։ Այսինքն, ինչ որ կը պատահի քեզի եւ ինծի, սովորական է, ամէն մարդու կը պատահի, բայց կ'ըսէ, ձեզի Աստուած մենակ պիտի չթողու ձեր կարողութենէ աւելի փորձուելու։ Եւ այդ փորձուած ատենը ինք ձեզի, ինծի, քեզի, ամէն մէկուս ազատութեան միջոց մը պիտի տայ, որպէսզի մենք կարող ըլլանք դիմանալ։ Աս ինչ սքանչելի խոստումներ են, որ Աստուած քեզի եւ ինծի կու տայ։ Եթէ մենք այս բոլորը գիտենք, Աստուած մեր ստեղծիչն է, Աստուած մեր փրկիչն է, Աստուած իր ձեռքերուն մէջ առած է մեզ եւ ապահով պահած է։ Աստուած աս խոստումները մեզի տուած է նորէն ու նորէն, կ'ըսէ. «Մի՛ վախնար»։ Այդ ժխտական, այդ անառողջ, այդ վախը, որ մեզի յուսախաբութեան, նեղութեան, depression-ի, ցաւի, վիշտի մէջ պիտի բերէ, մի ունենաք։ Հարցումս, ինչո՞ւ կ'ունենանք։ Ինչո՞ւ կ'ունենանք։ Եթէ մենք Աստուծոյ կը պատկանինք եւ ինք մերն է, գիտնալով որ ով է Աստուած, ամենակարող, ամենագէտ, ամենուրեք, ինչո՞ւ տակաւին կը վախնանք։ Սեդրակ, Միսակ, Աբեդնագո, գիտենք պատմութիւնը, չէ՞։ Եւ որ այդ հնոցի մէջ կրակի, Աստուած հետերնին էր։ Եւ որ Աստուած կ'ըսէ. «Իմ արդարութեանս աջովը քեզ պիտի պահեմ», ատ ըսել կ'ուզէ։ Դանիէլ առիւծներու գուբը որ նետուեցաւ, Աստուած իրեն հետ էր։ Եւ որ կ'ըսէ որ ես քու ձեռքէդ պիտի պահեմ, բռնեմ ու պահեմ, ատ ըսել կ'ուզէ։ Յովսէփ, եղբայրներ իրեն գուբը, չորցած գուբը նետեցին, Աստուած իրեն հետ էր։ Եւ ըլլայ Սեդրակ, Միսակ, Աբեդնագովին եւ Դանիէլին եւ Յովսէփին, Աստուած ոչ թէ միայն իրեն հետ էր, իրենց հետ էր, պահեց, իրենց համար նպատակ ունէր։ Ինչպէս քեզի եւ ինծի համար նպատակ ունի մեր կեանքի մէջ։ Պօղոս առաքեալ եւ Շիղա բանտի մէջ, Աստուած իրենց հետ էր։ Երկրաշարժը, Աստուած իրենց ազատեց, Աստուած իրենց համար նպատակ ունէր։ Արդեօք Սեդրակ, Միսակ, Աբեդնագովը, Դանիէլը, Յովսէփը, Պօղոսը, Շիղան ցաւ չունեցա՞ն։ Այդ կրակէն տաքութիւնը չզգացի՞ն, եւ կամ առանձնութիւն չզգացի՞ն, կամ նեղութիւն չունեցա՞ն։ Այո, ունեցան, բայց Աստուած իրենց հետ էր, իրենք արդար կեցան, հաւատարիմ կեցան, հնազանդ եղան եւ վստահեցան, որ Աստուած իրենց հետ էր, եւ Աստուած իրենց օգնեց։ Ուրիշ վերջին օրինակի մըն ալ նայինք, մեր սիրելի Պետրոսը։ Պետրոս ալ գիտէր Աստուծոյ մասին, չէ՞։ Եւ Աստուած իրեն ալ եւ իր միջոցով մեզի ալ դաս կու տայ։ Պետրոս ըսաւ. «Հրաման տուր, Տէր, որ ջուրի վրայ քալեմ»։ Աստուած իրեն հետ էր, եւ Աստուած ըսաւ. «Քալէ»։ Եւ քալեց, չէ՞։ Քալեց։ Մարդկօրէն քեզի եւ ինծի անկարելի է, որ մենք քալենք։ Եթէ կրնանք պատկերացնել իբր քաջալերական, ան ինչ որ քեզի եւ ինծի անկարելի է, Աստուծոյ համար կարելի է։ Երբ որ դուն, ես, փորձառաբար, հիմա երբ որ ես կը խօսիմ իմ մասիս, տակաւին կը զգամ այդ ցաւը եւ յուսախաբութիւնը, որ ունէի, փուշ-փուշ կ'ըլլամ։ Եւ կ'ըսեմ, որ ինչպէս ինծի Աստուած ազատեց այդ վիճակէն, որ ես յոյս չունէի։ Անկարելի է ջուրի վրայ քալել։ Անկարելի է քեզի եւ ինծի այդ փոսին մէջէն ելլել։ Անկարելի է այդ նիւթական վնասէն քեզի եւ ինծի ելլել։ Անկարելի է մեր փոխյարաբերական ընտանեկան հարցին մէջէն լուծում մը գտնել, բարի բան մը ելլել։ Անկարելի է աս կամ ան, բայց Աստուծոյ համար կարելի է։ Քեզի եւ ինծի կարելի չէ։ Մենք մեր վրայ պիտի չվստահինք։ Աստուծոյ պիտի վստահինք։ Աստուծոյ համար ամէն բան կարելի է։ Ջուրի վրայէն քալելն ալ եթէ պէտք է, կարելի է։ Բայց ի՞նչ եղաւ Պետրոսին։ Վախցաւ։ Երբ որ Պետրոս քալեց, թէ կրնամ բանալ, Մատթէոս, 14-րդ գլխուն, Պետրոս պատասխան տուաւ անոր, ըսաւ. «Տէր, եթէ դուն ես, հրաման ըրէ ինծի, որ քեզի գամ ջուրերուն վրայէն»։ Ան ալ ըսաւ. «Եկուր»։ Պետրոս ալ նաւէն իջաւ, ջուրերուն վրայէն քալեց։ Քալէր, չեմ գիտեր որքան, բայց քալեց։ ուստիկով կ'երթար, աչքերը գոց չէին։ Եթէ ոչ, ուրտեղէն պիտի գիտնար Յիսուս որ կողմն է։ Ի՞նչ կ'ընէր քալած ատենը ջուրերուն վրայէն։ Յիսուսին կը նայէր, որ հոն երթայ, որ հոն չերթայ։ Եւ որ մենք նեղութիւն ունենանք, եւ որ անկարելի բաներու վրայէն կը քալենք, ի՞նչ պէտք է ընենք։ Յիսուսին նայինք քալած ատեննիս։ Բայց Պետրոս ի՞նչ ըրաւ։ Բայց հովը սաստիկ ըլլալով չէ, տեսնելով։ Աչքը Յիսուսէն շեղեց, հեռացուց, դարձուց, ինչի՞ն կը նայէ, բելային կը նայէ, փորձանքին կը նայէ, փոթորիկին ու հովին կը նայէ։ Եւ իր ուշադրութիւնը Քրիստոսէ հեռացուց։ Սկսաւ կասկածի, վախնալ եւ իյնալ։ Եւ ինկաւ։ Եւ որ դուն եւ ես նեղութիւններ կու գան, եւ մեր կեդրոնացումը կը փոխուի Յիսուսի վրայէն, կը հեռացնենք եւ ատ մեր նեղութիւնը կը սկսինք անոր կեդրոնանալ, այդպէս պիտի ըլլայ։ Մենք պէտք է որ Քրիստոսի նայինք եւ չփոխուի մեր վիճակը։ Իսկ եթէ նոյնիսկ այդ վիճակի մէջ իյնանք, բան մը մենք շեղեցանք եւ մեր աչքերը հեռացուցինք Յիսուսէն, Պետրոս ի՞նչ ըրաւ։ Ըսաւ, վախցաւ ու երբ սկսաւ ընկղմիլ, աղաղակեց, ետ իր աչքերը Յիսուսի վրայ դրաւ։ Լաւ ըրաւ։ Երանի թէ սկիզբէն չընէր, բայց լաւ ըրաւ, որ տակաւին փոթորիկին չիյնար, ետ միտքը եկաւ, ետ Յիսուսի նայեցաւ եւ ըսաւ, աղաղակեց, ըսաւ. «Տէր, ազատէ զիս»։ Եւ Յիսուս շուտ մը իր ձեռքը երկնցուց։ Դուն եւ ես այդ ընելու ենք։ Նայէ, երբ որ բան մը կը պատահի, trauma, արկած մը, վնաս մը, լուր մը կ'առնենք, մէկ անգամէն հիւանդութիւն մը կայ, մէկ անգամէն ընտանիքի մէջ տակնուվրայութիւն կ'ըլլայ, մէկ անգամէն նիւթական հարց մը կ'ըլլայ, մէկ անգամէն ինչ որ է, եւ չես գիտեր ապագան ինչ է։ Այն վայրկեանին վախ մը, կամ սարսափ մը, shock, ցնցում մը կու գայ։ Բայց գիտե՞ս ինչ է դժուարութիւնը, այդ ցնցումը չէ, անիկա բնական բան մըն է, որ մեզ, յիշես, այդ վախը, որ մեզ կը զգուշացնէ, որ բան մը կայ, որ մենք մեզ զգոյշ պահենք։ Բայց շատ անգամ ի՞նչ կ'ըլլայ, այդ վախին մէջ կը մնանք եւ աւելի մեր մտքերը կը սկսինք մտածել, մտածել, երեւակայել, ես իմ մասիս կը խօսիմ անշուշտ, կրնայ որ դուն անանկ չես, փառք Տիրոջ, անոր համար ես անանկ եմ, խելքս ուրտեղները կ'երթայ, եւ կը սկսինք մէկ ժամ մը չէ, մէկ օր մը չէ, օրեր, շաբաթներ, ամիսներ հոն կը մնանք։ Եւ երթալ են խորը կ'երթանք, երթալ են խորը կ'երթանք, երթալ են խորը կ'երթանք, անկարելի է վերելել մեր մտքերու մէջ։ Անտրամաբանական մտածմունք։ Սատանան կ'առնէ անիկա, օ, կ'ըսէ, բռնեցի։ Եւ աւելի գէշ կ'ընէ, աւելի խորհուրդ կը բերէ, քեզի եւ ինծի ցնցելու, վնասելու, կործանելու։ Եւ մեր չորս կողմիններն ալ մեզի հետ։ Ահա, բայց Պետրոս ի՞նչ ըրաւ, երբ Յիսուսին նայեցաւ։ Մենք ալ նոյնը պէտք է, բայց ինչպէ՞ս կ'ընենք անիկա, գիտե՞ս, արագ մը մի քանի բաներ անցնենք քեզի։ Երբ որ մենք այդ վիճակի մէջ ենք, Յիսուսի պիտի նայենք։ Okay, ո՞ւր է Յիսուս։ Ինչպէ՞ս պիտի նայինք։ Հաւատք։ Լաւ լսէ։ Հիմա լսեցիր, եւ դուն գիտեմ որ տարիներէ եկեղեցի կու գաս, Աստուծոյ խօսքը կարդաս, յիշէ Աստուծոյ խոստումները։ Անոր վրայ կեցիր, անոր վրայ հաստատ մնա։ Հաստատ, անոր յենիր, այդ խոստումներուն յենիր, նորէն ու նորէն կրկնէ, յիշէ, որ ան քեզ քաջալերէ եւ ան քեզ կամաց-կամաց այդ քայլերը առնես, այդ crack-ներուն մէջէն, այդ փոսին վեր ելլես Աստուծոյ շնորհքովը։ Յիշէ իր խոստումները։ Յիշէ այդ ինչ որ սորված ես հիմա, որ կ'ըսէ Աստուած, քեզ ստեղծեց ու քեզ փրկեց եւ քեզի հետ է, ինծի հետ է, ամէն վայրկեան, ամէն օր, մեր ձեռքերը բռնելով եւ մենք իր ձեռքերուն մէջ ըլլալով։ Եւ վստահիր անոր։ Սաղմոսի մէջ կ'ըսէ, երբ որ վախ կայ, քեզի պիտի վստահին եւ քեզի վստահողին համար խաղաղութիւն կայ, կ'ըսէ։ Շարունակ աղօթք պիտի ընենք։ Փիլիպպեցիսի մէջ բանի մը համար որ նոյնն է կ'ըսէ։ Այդ վախը մի ունենար, երբ որ միտքը, երբ որ հարց մը կայ քու առջեւդ, ignore մի ըներ, բայց ի՞նչ ըրէ։ Դուն քեզ քու ձեռքովդ ալ մի լուծեր, Աստուծոյ նայիր, Աստուծոյ եկուր, քու հոգդ, քու խնդրուածքդ աղօթքով Աստուծոյ, գոհութիւնով մէկտեղ Աստուծոյ յանձնէ եւ ինչ խոստում կու տայ, որ մարդու մտքէն վեր եղող խաղաղութիւնը քեզի եւ ինծի պիտի տայ։ Յիշէ խոստումները, հաստատ անոր վրայ կեցիր, վստահիր անոր, աղօթք ըրէ միշտ եւ Աստուծոյ խօսքը կարդա շարունակ, որ քեզ յիշեցնէ, որ քեզ քաջալերէ, որ քեզի ուժ տայ պէտք եղած ատենը եւ մնա անոր վրայ հաստատ։ Քու մտածմունքդ քու վիճակէդ հեռացուր եւ Աստուծոյ վրայ կեդրոնացիր։ Մի կեդրոնանար քու նիւթերովդ եւ նաեւ մի մտածեր միայն քու անձովդ, հապա առիթը տուր ուրիշին օգտակար ըլլալու։ Ուրիշով հետաքրքրուիր, ուրիշով զբաղիր։ Ոչ թէ անոնց տէրտէրը գիտնալու համար, ամա ոչ, անոնց քաջալերելու, անոնց օգնելու։ Միայն քու վրայ մի կեդրոնանար։ Առանձին չես, առանձին չեմ նեղութիւններու մէջ, այս աշխարհի մէջ Յիսուս ըսաւ, նեղութիւն պիտի ունենաք, բայց քաջասիրտ եղէք։ Նաեւ, շարունակէ ինչպէս որ կ'ընես, եկեղեցի եկուր։ Ինչո՞ւ եկեղեցին կարեւոր է։ Աստուծոյ խօսքը կը լսես, Աստուած կը պաշտես, բայց միայն անիկա չէ։ Ինչպէ՞ս մենք Աստուծոյ խոստումը պիտի կատարենք, երբ որ մեզի կ'ըսէ. «Իրարու բեռը կրեցէք, իրարու օգնեցէք, իրարու ձեռքէն բռնէք»։ Եթէ ես եկեղեցի չգամ, ուրիշին չօգնեմ եւ առիթ չտամ, որ ուրիշը ինծի օգնէ, այս խոստումը ինչպէ՞ս պիտի կատարուի։ Մէկը միւսին, encourage one another, lift one another։ Նայիր, կախարդական գաւազան, a magic wand, չի կայ, որ կը դպնաս եւ ամէն ինչ կը լուծուի։ Անանկ բան չի կայ։ Հապա ի՞նչ կայ, Աստուծոյ խոստումները կան։ Ան ինչ որ կը սորվինք երեքշաբթի օրերը, կիրակի օրերը, քու անձնական ընթերցումիդ, մենիկ պահերուդ, անոնք պիտի գործադրենք եւ Աստուծոյ վստահինք, աղօթենք, Աստուծոյ խօսքը կարդանք եւ շարունակենք ընել ան ինչ որ ճիշդ է, չթողենք դժուարութիւնները մեզի արգելք ըլլան շարունակելէ, յառաջ երթալէ, հոգեւոր կեանքը, մեր կեանքը որեւէ մէկ կերպով յառաջ երթայ։ Բայց մենք պէտք է անդրադառնանք, անդրադառնանք այս բանին, որ երբ որ մենք այդ վիճակին մէջ ենք, ժխտական, եւ կը տեսնենք, որ օրերով, շաբաթներով, թերեւս ամիսներով այդ փոսին մէջն ենք եւ այդ վախը մեր մէջն է եւ վայ, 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 յուշ չի կայ, պէտք է գիտնանք, որ մենք մեր աչքերը շեղած ենք։ Պէտք է անդրադառնանք։ Այն ատեն, օ, Եթէ Աստուծոյ կամքը։ Վերջին համարն է։ Եւ պիտի վերջացնեմ։ Առաջին Յովհաննու։ Գիտէք ասիկա։ Շատ լաւ գիտէք։ Սիրոյ մէջ վախ չկայ։ Հապա կատարեալ սէրը վախը մէկդի կը ձգէ։ Ի՞նչ վախ։ Աս ժխտական, անառողջ վախը, որ մեզի պիտի տանի յուսախաբութեան, depression-ի, panic-ի, anxiety, ամէն տեսակ վնասի ու կործանումի, այդ տեսակ վախ մէկդի կը ձգէ, վասն զի վախը տանջանքի ենթակայ է։ Այո, ուստի ան որ կը վախնայ, սիրոյ մէջ կատարեալ չէ։ Ի՞նչ ըսել է, աչքերը շեղած է Յիսուսի վրայէն, Աստուծոյ վրայէն։ Ետ երթալու է այդ Յիսուսի նայիլ Պետրոսի պէս, որպէսզի այդ ընկղմելի վիճակէն ետ վեր ելլենք։ Քաջալերելու համար, սիրելիներ, կրնա՞ս քու անունդ դնել հիմա այս համարներու մէջ։ Եւ հիմա, ով Ռաֆի, քու անունդ հիմա։ Եւ հիմա, ով քեզ ստեղծող ու ով Ռաֆի, քեզ ձեւակերպող Տէրը այսպէս կ'ըսէ. «Մի վախնար, վասն զի ես քեզ փրկեցի։ Քեզ քու անունովդ կանչեցի, դուն իմս ես»։ Մենք Աստուծոյ ենք։ Ինքը ստեղծեց մեզ։ Եւ չի բաւեր մեր ստեղծելը, եւ արդէն մենք անոր սեփականութեան կը պատկանինք, գին ալ վճարեց, եւ կ'ըսէ. «Դուն իմս ես, մի վախնար»։ Քաջալերուիր։ Սխալ չէ այդ վախը ունենալը, կու գայ, ամէնուս կը պատահի, բայց պէտք չէ հոն մնանք։ Յիսուսին նայինք, քաջալերուինք, յիշենք խոստումները, աղօթենք, եկեղեցի գանք, եւ Աստուած մեզ պիտի զօրացնէ։ Ամէն։ Ամէն։ Խոստումները։ Ամէն։